Vas-y, Thibaut. Bravo, Randy. Bien, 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 Franck. Ouais, mais 50, il faut arriver à le mettre à 50. Bah, en le portant, on arrive, hein. Ah oui, en le posant, oui. Oh, voilà, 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 voilà. Oula, il sera pas court. Il sera pas court, le truc, là. Ah, c'est dommage. C'est pour pas bronzer sous les bras. Ah, mais il respire, là. Il est bien tout fait, le type, hein.